Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Biz sizni can yürekten bizim Qadınlar alemi programmamızda selâmlaymız ve elbette ki mubarek cuma künümiznen hayırlaymız. Biz endi siznen yavaş-yavaş iman esaslarından altısını yavaş-yavaş keçtik, faqat birisi qaldı ve inşallah biz o aqta inşallah laf etecekmiz. Añlağanıñız kibi, inşallah bugün biz peyğamberlerge iman aqqında söz yürsetecekmiz. Bu, kerçekten de pek böyle güzel ve acayip ve meraqlı bir mevzudır. Atta Yüce Rabbimiz Muqaddes Kitabımızda peyğamberlerge bağışlanğan bir çoq sureler ve ikâyeler mevcuttır. Yüce Rabbimiz bizge olarnıñ ikâyelerini añlatqandır. Ve kerçekten de peyğamberlerge iman böyle meraqlı bir mevzudır. Ve inşallah bugün bizge din ocamız pek çoq suallerimizge cevap berecektir. Olardan birisi, acaba peyğamber biz dep nege, kimlerge aytamız? Peyğamberlerniñ sayısı ne qadar edi ve peyğamberlerniñ vasıfları nasıl edi? İnşallah bugün bütün bu suallerimizge inşallah cevap berecekmiz ve bugün bizim studiyamızda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Alime oca Abdulmeinova bulunmaqta. Selâm aleykum, Alime ocam. Programmamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Bugün inşallah peyğamberlerge iman aqqında biz söz yürsetecekmiz ve menim birinci sualim şöyledir, aslında peyğamber dep biz kimlerge aytamız? Aslında peyğamber bu Allah tarafından insanlarğa yiberilgen elçidir. Ve ebet, Allahu Taalânıñ bir çoq elçileri bar, bu ondan insanlardan başqa olğan melekler. Amma peyğamberler insan olaraq yiberilgen elçilerdir ve birinciden olar bizge yol köstereler ve Yüce Rabbimizniñ ilâhiy qanunlarını bizge özüñ ayatında, ömürinde köstereler, nasıl yaşamaq kerek olğanını ve Rabbimizniñ bizge belki añlaşılmaycaq olğan şeylerni bizge öz ömürü nesinde, nümünesinde köstereler. Olardan birisi Peyğamberimiz, elbette ki, eñ oña aytqanlarında Qurannı canlı yaşağan bir kimse. Rabbimiz bizge başqa bir varlıqnı yiberilgen olsa edi, insanlar buña bir çoq sebep belki tapar ediler. Ne içün melek ve biz, biz melek degilmiz. Nasıl biz melekler kibi yapayıq? Ve ebet, o melek edi, öyle yaşadı. Amma olar bizim kibi insan ve olar da bolduralar, yatalar, aşaylar ve bizim kibi şey, areketler yapalar. Ve olardan bizge örnek, kumir mevzusı bar. Ebet. Ve biz er vaqıt insanlar ve atta ki balalar, meselâ, böyle daa Yaş, yaş balalar, mektepte oquğan, er vaqıt özüne bir nümüne, bir kumir qıdırmağa tırışalar, amma aslında bazen güzel insanlar kumir olaraq çıqa olarnıñ qarşısında, amma bazen pek yahşı olmağan kumirler ve olardan örnek alalar, olarnıñ areketlerini keçireler özüñ ayatına. Bu da bazen pek te yahşı olmay. Amma peyğamberler olarğa nümüne olsalar, bu, elbette ki, eñ güzel bir şeydir. Alime ocam, çoq sağ oluñız. Ve şimdi şöyle sualim peyda oldı. Asılında Yüce Rabbimiz peyğamberlerni insaniyetke ne içün yolladı? Asıl olaraq, ebet, bu Rabbimizniñ bir mecburiyeti degil edi, peyğamber yollamaq. Tek kitap ve, meselâ, tek bizni yaratıp da, bu dünyanı yaratsa, insanlarğa baqsınlar, körsinler, inansınlar dep aytar edi. Amma bizge qolaylıq olsun dep, elbette ki, daa da bizge reber insanlarını yibere. Ve bundan eñ büyük sebep, bizlerge yol köstermeleri ve kitapnı daa da açıqlamaları içün. Qıyamet kününde, elbette ki, peyğamberler Allahnıñ qatında yüksek seviyede, bütün peyğamberler olacaqlar. Ve olar er vaqıt insaniyetni özüniñ artından tartqan birisi, lider olaraq sayıla ediler. Allahu Teala olarğa öyle vasıflarnı da bergen, lider vasıflarını. Olar çoq milletni özüniñ artından tarta bilecek seviyede. Bu olarnıñ vasıfları, bu öz özü tarafından Yani yaşalğan bir şey degil, Alla tarafından berilgen pek yüksek vasıflardır. Ve olar, elbette ki, bizge er vaqıt yol köstergen ve örnek olğan insanlar olaraq sayıla. Olarnıñ er yaşama saası bizge, bizim ayatımızğa ibret alacaq şeyler yapqanlar. Ve biz, meselâ, bir areket yapacağımızda, olarnıñ yapqan şeylerine baqıp ta, böyle bir areketni yapa bilemiz, yani, ve bu, ebette ki, bizge sevap olaraq yazılacaqtır. Alime ocam, bilgenimiz kibi, dinimizde peyğamber ve nebi añlamlar mevcuttır. Olar arasında farq nedir? Bunı bizge añlatıp olursıñızmı? Adem aleyhisselâmdan başlap bizim peyğamberimizge qadar bir çoq peyğamberler yollanılğan edi. Ve peyğamberler arasında, elbette ki, farq bar. Bazı peyğamberler Allah qatında daa da yüksek seviyede, bazıları ise daa da küçük, yani seviyede, amma episi yüce insanlar edi. Meselâ, bir peyğamberge kitap berilgen, bir peyğamberlerge berilmegen, amma vahiy, ebet, yani otkroveniye berile edi, kitapqa yazılmağan. Ve peyğamberlerge kitap berilgen peyğamberlerge rasul, yani peyğamber dep aytıla edi. Onıñ şeriatını devam etken peyğamberge nebiy dep ayta ediler. Yani onıñ kitabına köre areket etken peyğamberge. Meselâ, Musa aleyhisselâm, oña Tevrat kitabı berilgen, onıñ şeriatını devam etken Harun, aleyhisselâm, ve ondan başqa olğan peyğamberler ise nebiy ediler. Ve olar peyğamber sayıla, amma Tevratqa köre areket etken peyğamberler. Pek meraqlı. Çoq sağ oluñız. Ve asılında peyğamberlerniñ sayısı bellimi ya da yoq? Aslında bütün peyğamberlerniñ sayısı belli degil. Aytıla ki, tahminen 224 biñ ya da 124 biñ. Amma sayısı tam olaraq Quran-ı Kerimde ya da hadislerde keçmey. Añlaşıldı. Ve biz olarğa nasıl dep böyle inanmaq kerekmiz? Biz bütün peyğamberlerge Adem aleyhisselâmdan başlap, Peyğamberimizge qadar kelgen bütün peyğamberlerge inanamız, olarğa yiberilgen şeylerge inanamız ve amma ondan soñra insanlarnıñ deñiştirgeni şey ya da insanlarnıñ qatqanı bir şey, meselâ, İsa aleyhisselâmnıñ kitabını bilemiz, Allah tarafından yiberilgen, amma soñradan, bir qaç yıl keçkenden soñra ise insanlar bu kitapqa bazı deñişmeler qatqanlar. Aslında bu ilâhiy kitap ve insannıñ iç bir sözü anda qabul etilmey. Ve, meselâ, Quran-ı Kerimni alsaq bile, anda tek Yüce Rabbimizniñ sözleri, hadisler bile içinde yoqtır. Yani tek Allahnıñ sözleri, anda bir deñişme olmağan. Ve onıñ içün biz inanğanımızda, bütün bu peyğamberlerge, elbette ki, inanamız candan, yürekten, amma içine deñişmeler olsa, bu deñişmelerge biz inanmaymız. Çoq sağ olun, Salime ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki İslâm haberleri rubrikamıznı seyir eteyik. Bu rubrika çerçevesinde biz, inşallah, sizge bu afta olıp keçken, Böyle bütün Qırım balaçıqlarını toplağan ve olarnıñ islâm bilgilerini tartqan Altın nesil yarışı aqqında söz yürsetilecek, keliñiz bu yarış aqqında faydalı ve meraqlı malümatlarnı diñleyik. Sentâbr ayınıñ altısında Aqmescit şeerinde Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından teşkil etilgen Altın nesil adlı balalar içün yarış ötkerildi. Yarışta Qırım yarımadanıñ farqlı bölgelerden kelgen balalar iştirak etti. Yarışma esnasında sekiz, on beş yaş arasındaki balalar öz diniy ve qırımtatar medeniyeti boyunca öz yüksek bilgilerini kösterdiler. Yarışma üç basamaqtan ibaret edi, böylece balalar diniy saada farqlı suallerge cevap bermeleri kerek ediler. Yarışma neticesinde üçünci yer Fatime Yusupova, ekinci yer Mujdabayeva Salsabil ve birinci yerni Mamutova Meryem qazandı. Ğaliplerni ve bütün iştirakçilerni diniy idaremiz ve sponsorlar qıymetli ideyelernen mukâfatlandırdılar. Biz ise balaçıqlarğa muvafaqiyetlerni tileymiz ve yıl-yıldan böyle dinimizni güzel bilgen balaçıqlarnıñ sayısını artmasını isteymiz. Alime ocam, bilemiz ki, peyğamberler başqa insanlardan böyle ayırğan bazı bir vasıflar da bar edi. Olar aqqında bizge de añlatıñız, lütfen. Evelden aytqanım kibi, peyğamberler insanlardan daa çoq güzel ve başqa insanlardan, yani olarnıñ vasıfları iç bir insannıñ vasıflarına. Tam olaraq oşamağan böyle bir peyğamberler edi. Ve bu, ebet, Allahtan olarğa berilgen bir şey edi. Olarda nefis bar, olar insanlar, amma eñ yüksek seviyede insanlar, seçkin, yani Allah tarafından seçilgen. Ve bütün peyğamberlerde eñ belli olğan vasıflar bar. Birincisi, bu doğruluq. Yani iç bir peyğamber yalan aytmağan. Öyle bir, yani yalan ya da bir şey qoşmaq, ya da bir ikâyeni añlatqanında böyle abartılı şekilde añlatmaq kibi, peyğamberler böyle bir şeynen iç bir vaqıt oğraşmadılar. Aytqanlarında er daim doğru sözlü ediler. Ve biz bunı bizim peyğamberimizden bilemiz. Oña peyğamberlik berilmeden evel bile bütün insanlar etrafta olarğa işana ediler ve öz degerli, qıymetli şeylerini oña berip de, yani oña işana bile ediler. Ve etrafta insanlardan sorağanlarında, Muhammed kimdir, nasıldır, olar ayta ediler, bu Muhammedül-Emin, yani oña bir öyle lağap bergen ediler bile, çünki işançlı ve iç bir vaqıt yalan söylemegen. Bizim aramızda böyle bir kimse ve bütün peyğamberlerde böyle bir vasıf bar edi. Ondan başqa günahsız olğan peyğamberler, yani peyğamberler büyük günah ya da küçük günah işlemediler, er daim temiz. Amma günah işley bilecek bir fıtratları elbet insan olaraq bar ve küçük belki hatalar yapa bile ediler. Amma bu büyük böyle pek büyük bir günah Degil edi asla, çünki olar insanlarğa reber olaraq yiberilgen peyğamberler. Misal olaraq, nu, bazı yerlerde belki de bir vaziyet olğan ve insannıñ ayatlarını, ömrüni qurtarmaq içün, meselâ, böyle bir yalan degil de, başqa bir taraftan añlatmaq, meselâ. Bu küçük bir hata. Elbette ki, bu hatanı işlegenden soñ peyğamberler pek çoq tevbe ve istiğfar ete ediler, Allahtan afu tiley ediler. Bazıları gecelernen yuqlamayıp ya da kün içinde bir çoq kere Allahqa tevbe etken peyğamberler ve birinci bizim peyğamberimiz böyle edi. Ve bu peyğamberlerni Alla Taalâdan farq etmek içün böyle bir vasıfları bar. Çünki tek hatasız olğan Allah Taalâdır. İnsanlar hata işleye bileler. Amma peyğamberler büyük günah işlemediler. Ondan başqa peyğamberlerniñ başqa insanlardan daa da bilgili ve aqıllı olmaları. Yani bir Meselâ, şeyni añlatqanda olarğa, olar ikmetnen, güzel söznen kelecegi aqqında bilgi degil de, yani kelecekte ne ola bilecek, yani böyle bir firaset berilgendir. Pek zekiy peyğamberler, amma başqa insanlar kibi universitetlerde oqumağan, mekteplerde oqumasalar bile, pek aqıllı. Peyğamberler. Ondan başqa tebliğ etmek öyle bir sıfatları bar. Tebliğ etkende Alladan kelgen er şey, yani er şeyni eñ doğru şekilde, özü tarafından bir şey qoşmayıp ya da bir şey eksik etmeyip insanlarğa ilete bilmek, yani böyle bir Alla Teala olarnı öyle bir sıfatnen yaratqan. Ve bu olarnı başqa insanlardan farq ete ve başqa insanlarğa ayran bıraqacaq şekilde, yani insanlar er vaqıt olarnı eñ güzel kibi saya ediler. İnanmağan insanlar ve özü nefsine uyğan ve peyğamberniñ artından ketmege istemegen insanlar er vaqıt özüne sebepler uydura ve yani bir başqa yaramay tarafından köstermege istey ediler. Amma tarih köstere ki, ve Quran-ı Kerim, hadislerge köre, biz köremiz ki, peyğamberler ter-temiz insanlar ediler. Çoq sağ olun, Salime ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñizden bir tane güzel ve meraqlı rubrikanı seyir eteyik. Bilgenimiz kibi, diniy idaremiz tarafından ana Vatanımızda böyle güzelden-güzel ve meraqlı Merasimler ötkerile ve olardan birisi Ezan sedasıdır. Ezan sedası yarışı keçken afta olıp keçti ve keliñiz bu yarış aqqında meraqlı malümatlarnı diñleyik. Allahu ekber Allahu ekber. Ezan sedası, olacaq müezzinler içün yarış. Bu basamaqqa çıqmaq içün iştirakçiler Qırım rayonlarında seçüv turlarını keçtiler. Finalğa eñ küçlüler çıqtı. Biz finalistlerni sayladıq. Qırımnıñ bütün köşelerinden mında kelgen yarışmacılar oldı. Biz bütün Qırımnı böyle alıp da, hususan er yerden adamlarnıñ kelmesini sağlamağa tırışamız. İştirakçiler konkurs şartlarını becermek kerek ediler, bu ise ezan metinini doğru oqumaq, kelişikli telâffuz ve urğu ile seslendirmek. Teşkilâtçılarnıñ aytqanına köre, çeşit memleketlerde ezan oquluvı da farqlana. Ve tabi ki, bunlara pek balaban jüri azalarımız müimlik kösterdi. Bunlar üç bu müim unsurğa bağırıp da birincileri saylamağa tırıştıq. Eki yaş kategoriyasında ğalipler seçildi. Büyükler arasında bu Talât Seytablayev oldı, kenceler arasında ise altı yaşlı İbragim er kezni ayrette qaldırdı. Eşhedü enne Muhammadan rasulullah. Mne nauçili çitat ezan anaka i papaka. Namaz umeyu çitat. Dalşe. Kakiye tı ayatı znayeş? Ayat al Kürsi, Sure Kausar, Sure al Fatiha i Sure al İhlâs. Ezan oquyıcılarına medrese ocaları, musulmanlar diniy idaresiniñ hadimleri ve Qırım müftisi qıymet kestiler. Konkursnıñ soñunda ğaliplerni ve iştirakçilerni bahşışlar ile taqdirlediler. Teşkilâtçılar eminler, böyle tedbirler yaşlar arasında islâm dini ögrenilüvine rağbetlik qoşa. Fatime Seydametova, Asan Zivadinov, Millet içün. Alime ocam, bilemiz ki, Yüce Rabbimiz tarafından bütün peyğamberlerge böyle mücizelerni kösterme vasıfı berilgendir. Bu vasıf aqqında bizge de añlatıñız, lütfen. Yüce Rabbimiz peyğamberlerge mücize, bazılarına mücize köstermek kibi böyle bir fevqulâde bir nasıl imkânlar yaratqan. Amma bu, ebet, Biz şimdiki vaqıtta insan tarafından böyle bir şeyler yapılacaqmı, yoqmı, tüşünemiz, amma Allah Taalâ tarafından berilgeni içün peyğamberlerni insanlarğa daa da bir kere, yani Alla tarafından yiberilgenini köstermek içün berilgen böyle bir imkânlardır. Bu mücizelerni peyğamberlerden başqa iç bir kimse kösterip olamağan. Yani bu bizim künümizge qadar ve evelden de öyle edi. İnsanlarnı inandırmaq içün Ve, yani, olarnı daa da Alla tarafından yiberilgen insan olğanını köstermek içün Allah Teala köstergendir böyle bir şey. Yani, peyğamberge bergendir. Bazı peyğamberler köstergen öz milletine böyle mücizeni. Çünki biz aytqanımız kibi, insanlar bazıları nefsine uyıp da böyle bir doğru insannıñ artından ketmege istemegenler. Ve bazıları o mücizeni özleri istegenler. Yani, peyğamber köstersin dep biz inanayıq, böyle bir fevqulâde bir şey, bir adise köstersin, soñ biz inanarıq dep. Bazı insanlar öyle aytqan, amma soñra kene de inanmağanlar, böyle bir sebep kibi qıdıra ediler. Bu mücizeler, meselâ, nasıl bir qaç peyğamberge berilgen, peyğamberimizge de berilgen bir mücize ve bu bir danesi bizim künümizge qadar devam etken. Bizge bu misallerni de añlatıp olursıñız? Quran-ı Kerim, meselâ, peyğamberimizniñ mücizesi dep sayıla. Kerçekten mücize, başqa kitaplar, o başqa peyğamberlerge berilgeninde belli bir milletke yollanılğan edi. Amma Quran-ı Kerim ise o vaqıttaki insanlarnıñ ihtiyaclarına cevap bergen ve Bir qaç sene soñra keçti, qaç yüzyıl seneler, ve bizim şimdi ihtiyaclarımızğa cevap bergen bir kitap. Ve qıyamet kününe qadar da aynı şekilde devam etecek. Yani böyle bir büyük mücize. Ondan başqa Peyğamberimizge bir çoq, meselâ, aç qalğanlarında daa da çoq aşnıñ olması ya da suvsuzlıq olğanında Peyğamberimizniñ böyle Em yaratması, yani bu suvnı. Bizge ay yarılması mücizesi aqqında azıcıq tarif etip olursıñız? Öyle bir inanmağa istemediler ve olar er, er vaqıt bir sebep qıdıra ediler. Bazıları ayta ediler ki, eger sen aynı yarsañ, biz inanırmız belki. Aynı orta. Güzel. Böyle bir istek. Amma Alla Teala, ebet, onıñ içün bütün er şey, yani ol dese olıp çıqar ve Onıñ içün qıyın degil edi, elbet. Kösterdi bunı Peyğamberimiz vasıtasınen. Peyğamberimiz parmağınen aynıñ üstünden keçirgeninde, ay eki taraf, dağ tarafından yarıldı. dep aytıla ve müşrikler bunı körgen ediler. Amma ve şimdiki vaqıtta bile alimler ayta ki, aynıñ üstünde böyle bir böyle adise keçkeni kibi alâmetler bar, dep aytalar. Yani kerçekten olğan bir şey, hadislerde de böyle keçe, Quran-ı Kerimde de. Yani bu insanlarnı inandırmaq içün yapılğan Peyğamberimiz tarafından bir mücize. Ondan başqa, meselâ, eñ böyle aqlımda qalğan nasıl böyle külgünç degil de, Salih aleyhisselâmğa berilgen deve mücizesi ve insanlar istegenler böyle bir deve olsun, em qışta, em yazda süt bersin böyle. İnsanlarnıñ istekleri iç bir zaman bitmey, maşallah. İsteklerine köre böyle farqlı bir tüste, er insannıñ evine kelip de o sütni bersin böyle. Amma Yüce Rabbimiz kene de olarnıñ istegine cevap bere. Ve bir çoq insan inana, öyle bir keçe rivayetlerde, amma bazıları inanmay. Elbet, soñ onıñ qavmı biraz böyle ne edi, o deveni öldüreler, yani Allahnıñ bu mücizesini böyle ayaq tübüne alalar ve Yüce Rabbimiz, elbette ki, bu yapqan şeylerini, nasıl aytayım, cezasız qaldırmay. Çünki kerçekten böyle bir nimetke qarşı şükürsizlik kösterdiler. Ondan başqa Musa aleyhisselâmnıñ mücizesi bar ve şimdiki vaqıtta böyle belli olğan bir mücize, çünki yasnovidящий ya da koldun degen insanlar, yani böyle bir kelecekni köre bilecek ya da farqlı şekillerge kire bilecek, köstere bilecek insanlar. Ve Allah Taalâ o vaqıttaki böyle bir insan, sihirnen oğraşqan insanlarğa köstere. Olar o vaqıtte öz asalarını ve yani tayaq böyle bir mücizeviy tayaqlarını atıp da sanki yılan şekline köstermege isteyler, amma aslında bu illüziya, yani yapqanları şey illüziya kibi sayıla. Musa aleyhisselâm ise özüniñ tayağını atıp da, böyle büyük bir yılan yarata Allahu Teala ve o, olarnıñ yılanlarını aşap qoya böyle. Ve kerçekten yılan edi, amma olarnıñ yapqan şeyleri böyle insanlarnı aldatmaq içün. Biz neden bunı köremiz? Çünki bu insanlar, özü yapqan, bu sihirni yapqan insanlar bu şeyden soñra özleri inandılar. Musa aleyhisselâm yapqan şeylerine. Çünki bile ediler, özüniñ yapqan areketini ve bu şey Alla Teala tarafından yapılğanını kördiler ve ondan soñ inandılar. Amma o vaqıttaki yaşağan faraon, o ise inanmadı, çünki özüni ilâh olaraq köstere edi, bu onıñ içün böyle bir kârlı bir şey degil edi, onıñ içün inanmağan edi. Çoq sağ olun, Salime ocam, pek güzel bir şekilde bizge añlattıñız ve faydalı malümat ile biz ile paylaştıñız. Programmamıznı yaraştırğanıñız içün çoq sağ oluñız. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, netice olaraq şunı aytmağa isteymiz, iman esaslarından üçüncisi olğan peyğamberlerge iman kerçekten de pek acayip ve pek böyle meraqlı bir iman esasıdır. Biz, büyükler, bunı, peyğamberlerniñ ikâyelerini meraqnen diñlegenine köre, balaçıqlar da pek meraqlanır, men bellesem. Ve balaçıqlarğa masallar yerine peyğamberlerniñ ikâyelerini oqumağa da pek güzeldir ve pek faydalıdır. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.